ke-11. Kiban hukum menggunakan harta yang dihasilkan dari usaha jual beli barang yang haram. Keu meuneukat barang hareuem nangko. Peubloe nyoe, peubloe, pokok jih keu meuneukat barang hareuem. Lalu nyang ingin tahu, hukum menggunakan harta yang dihasilkan ngon tapeubloe barang nyoe, tapi bandum barang tersebut barang hareuem, péng nyan, bloe eungkôt, bloe peue nyang tabloe, termasuk umpama kadang-kadang mandum kemampuan, sehingga dengan péng nyan menggunakan ibadah kepada tingkat. Bagaimana pengertian? Dan lanjut jih, bagaimana hukum membangun fasilitas atau membangun fasilitas keagamaan dengan harta yang dihasilkan dari usaha jual beli barang yang haram? Bunoe adalah menggunakan adalah barang yang hasil daripada jual beli barang haram. Lalu kon nyan, nyan buet meululu meunurot agama hareuem, nyan siblah meuseujid kheun lôn kheun. Adapun ban saboh lôn peugöt, tapi jelas nyang bahwa péng nyan adalah berasal daripada péng nyang hareuem. Mungkin dua persoalan tersebut. Ada pigeuhon nyang terakhir, biarlah Abu Plueng Gadeng nyang jaweueb. Ha, mohon jawaban. Jadi, peubloe hareuem sama dengan barang nyang peukheun péng nyan, nyan keu barang hareuem awai, meuka mubah. Sama dengan peubloe bui tu. Ha. Nyan péng nyan bui nyan. Cuman lam saboh sisi. Maka hana haleue nyang péng nyan. Hana haleue pajoh. Ha. Dan dengan péng nyan hana haleue menggunakan untuk pembangunan ibadah, teuingat lôn lam I'anah meuhana salah. Meukruh taseumayang meunyoe hana tayakin teumpat jih dari bumoe haleue. Meunyoe tayakin hareuem seumayang, maka péng nyan bék peuduek keunan. Ha. Teuma ho cit mé péng nyan. Meunyoe hana memungkinkan dikembali keu poi, maka ditasaruf ateueh nama menggunakan harta yang tidak bertuan. Ha, nyan sagai. Ha. Berkisar tentang hasil jual beli nyan daripada nyang hareuem kiban hukum. Tentu saja geutanyoe murajaah kepada syarat-syarat mabe'. Artinya syarat-syarat barang yang geutanyoe jual belikan. Tuan nakal dalam kitab Mahalli, ya, biasa. Walil mabi'i syurutun. Mabe' nyoe na padum-padum boh syarat. Yang pertama, al-awwalu taharatu ainih. Beusuci injih. Fala yasihu bai'ul kalbi wal khamri wa ghairiha. Wa misliha. Wa mislihima. Maka hana sah peubloe bui. Lagée neupeugah lé Abu tanyoe, sebenarnya péng nyan bui, Abu, kan? Jadi bui ka iduek lam sut, sigoe-goe bui duek lam kantong, na kira-kira nyan. Lam dompet dan lain sebagainya. Ha, peubloe arak dan lain-lain. Yang kedua, an-naf'u, beuna manfaat. Nyang tapeubloe nyan beuna manfaat. Jadi, meunyoe sikira jih sesuatu nyan hana bermanfaat, nyoe han sah. Termasuk dalam agama, dalam syariat, alat lahwen. Nyoe rata-rata toko kena alat lahwen, alat permainan musik dan sebagainya. Nah, jadi dalam pandangan agama nyan geukira hana bermanfaat. Kemudian yang keulhèe, mungkin taserahkan. Ya, artinya, bèk barang ka gadôh, si abék umpamanya, masalah lamiet. Adakala maksud atra nyang tarampok, ha, taseutôt moto nyang di kandang, tapeuék keudéh u ateueh. Ya, bina barang tapeutrön mandum, nyan singoh tapeubloe keunoe lôn seumai dan sebagainya. Nyan jih cit. Ya, artinya han sah. Kemudian yang keupeuet, beumilék teuh. Ya, baik geutanyoe si akid, adakala muwakil ataupun muwali. Beumilék droe teuh. Bèk atra gob tapeubloe ju. Tajak dari padé ka tamong inan, tapeuhôi moto, tasoe bloe, peubloe jih meunan. Nah, kemudian beumaklum nyang keulimong beumaklum. Jadi oleh karena nyan, dengan syarat-syarat yang demikian, apabila hana memenuhi syarat pada mabe' tersebut, pada barang yang kita jual beli nyan, nyoe tentu saja hana sah. Ya, ya, han sah. Teuma watée ka hana sah, ka han sah pajoh. Watée ka han sah pajoh, ka teuntée kullu lahmin nabata minal fannaru aula bih. Ya, kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Setiap yang tumbuh asoe geutanyoe daripada yang hareuem, ya, ka keuh neuraka lé hadis nyoe. Ya. Jadi dalam hal nyan memang nyoe berbicara tentang masalah jual beli. Akan tetapi meunyoe dasar hadis nyan masalah jual beli. Termasuk dalam kehidupan kita yang ka membudaya persoalan risuah, ya. Dan termasuk yang masalah yang lain nyoe, masalah persen-persen, baik untuk dayah, untuk masjid dan sebagainya. Ya, nyan jih siat. Karena risuah nyan dinyatakan oleh Rasulullah, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Ureuëng yang, ya, yang sogok dan teurimong sogok, bandua dalam neraka. Ha, jadi dalam hal tersebut, kon meusti masalah dasar daripada jual beli. Meunyoe dasar hadis meunoe, setiap yang tumbuh daripada harta yang haram, nyan neraka yang lebih aula bagi geutanyoe. Bahkan menyatakan dalam sebuah riwayat yang lain, termasuk bila geutanyoe, ya, tapajoh harta gob dengan hana yang hak, ya, termasuk peugah Nabi, ya, bahwa ureuëng nyang rugoe di uroe kiamat singoh, bahwa geutanyoe tajak talapor salat, sembahyang, puasa dan sebagainya. Termasuk dalam kehidupan geutanyoe na pajoh harta gob. Yang akhir jih, ya, bina harta gob, inoe na pajoh nyang hareuem, dina dan sebagainya, dengan hana hak. Bina amalan geutanyoe geukeumbalikan keupada ureuëng nyan. Dan apabila singoh ka enteuk, apabila ka hana lé, ya, sementara amalan geutanyoe ka hana lé, ureuëng mantong teupreh-preh, nyang keu baik keu jahatan gob akan geulimpahkan keupada geutanyoe.